Kotani party monotwi tungplalajak Bangladesh akothumlai mangni bagai Bangladesh hakotorni joto sebrok mothakjak baika aboni logeo mothakjak school tei college rokbo lama rogo krake naikol mang rwjakha sengkrak bodolni bwkhaktei tei rwjakha curfew rokbo abo haijora rogo kokri salo bat khlaiwi rwjakha Kolkata Dhaka Maitri Express abo simia Rwjakhor Dhaka ni simino train thangphai khlaya angui tongkha laithanai sangrok sali simino bufuro joto sebrok agine hai ongno aboro kebu sawi maniako kokti salo Bharatiya Tangbedek ni bwkhakti saklaijaka 21 July salmaribo Dhaka ni simi Kolkata ni Faisingo Maitri Express charoknani bagai kok tongmani aborokno bar khlai rwjakha aboni loge khana eba 22 July Kolkata ni simi Dhaka ni Faisingo Maitri Express bo bar khlainani goshimungna harjakha Bangladesh ni hafar ni kokno moito tone boina abohai goshimungna harjakha khonai saka Bharatiya Rail sa salni jorabo kotani party monotwi Bangladesh kobangno khaimani rokbo Mari nukjakha thaimane mari thangai sogoika 115 sagodukha mankha kabangma lukurogno sagrongsalni simino internet ni shebo mothagai tonijaka 5 salni horono curfew rijaka 4 salni horo Bangladesh shut on site saklai rika Bangladesh hafang sathai klaibo kokte salo kotane dorbarno teiwe saklai jaknai hakotorne kochuk adoloto Bureau report Kok Khorang